Haleluya. Ua tala mai le langi le mamalu le tua ma ua whaalia i le vani monimo ngā luenga mamana o na au. O le aso fo le nei na whaia Iova tātou te oli ma fia fiai. Ia o tai mai lau tau soifua, ia mai se foi se ola vai o le au whai polkalame le nei a fiafi. Ia tātou te wsanga ia wali whasoina o le fiong pa ia le tua. I le swafa manu malo Yesu Kiriso, ia o te whatalofa mau folo fatu. I le paia o le sunga i whawhengainga mau lātou whaletua. O mamalu lasi o si o tātou atunu. Ia o ai lava se tasi o mawhaira mau maile nei fo i amatanga o le tātou polkalame. Ia o te whawheloa i mwhatala fatu i le swafa manu malo Yesu Kiriso. Ia le manatu maltali tonunga i o lo solonga manuia ia o tau fuafuanga. Ia o whianga i fo i matiu te tau ave. Ia ele ngata ele vaiaso, ngā luenga whale aina. Ia me se fo i o le nei sapati. Ia wala fo i tāpua inga. Ia ma le tātou ngā luenga whai luma o le no whali i o le tua. Ia la i le tātou anga i le whalsa mo mori le tua lona vi inga. Ia te tono le nā ua i umanuia fuafuanga i fo i peona ele nei yaso. Ai mai se fo i le nei yaso sa, ia o le aso sa le nei ua whapitoa mo le aso sa tamai se matou fo i pitono nei New Zealand. Ia ma Australia, ia te lilopo i manisi o atunu o lo whapea o na whamanatuina i le aso le nei le aso sa tamai. Ia, we fo i le nei awanoa, ia e whamanui atu le aso sa tamai ia te utou. Ia le atua i lo tau soifua ngā lurue ma lo tau soifua au auna. Tātou ave pele mua ma le whaafitai le atua, ia te tonu. Ia nā wai mawal fia i se maafitanga ma le ainga i le nei aso. Ia le ri, ia la tātou whai me whaasolo i le nei tula fiafi. Ia ole so atau mo Kiriso le nei mai Wellington. Ia le ua tātou whai me fo i lunga o tātou. Penga te whai langi le Global Kingdom TV Channel. Ia lo moni to le tātou au nanga le nei fiafi. Whatalo whatoi fo i le tātou ala anta i Samoa. Ia lo whape fo i le mori ina le tātou polkalame nei. Ia whatala whatu i sunga le taitai. Ma se fo i pa ia lau whai ngā luenga. Ia vi ia le atua whaftai mo le mātou wavanoa. Le atu ina atu i le sunga ia Fuimono Samuelu. Ia nā te whaia se talo e amatai tātou polkalame le nei fiafi. Ia tātou ifo matalo mātou vi ia o e tamā. Mātou whaftai o ono lo wanga lei whaftai fo i ona nei a wanoa tāua. Wa whapea na mau whai fo e na maa whaasua e ale de upo le tu. Talo tia te o e tamā i alu male mana la upu le nei tu la tamā. O se lo wha longa mai tamā i whapea na te tala lo na loto matalia la upu tamā. I une mea umole vi inga e whaafo i atu lei atu oi. Mātou vi ia o Yesu. Amen e ma amen. Ia vi ia le atua. Amen. Whaftai leri. Ia fo i leri. Whamani atu i le sata mai o sunga. Ia, tēnā fo i. Ia, Fuimono. Amen. Tai tonu ia e le isisi o. Mau le atai le nei a fiafi. Ia. Le nganga fo i le ama le tālu si ala tātou polkalame. Ia, mau uma e nei tamā le fia nei aso. Amen. Ia, mai le tulanga fo i le sata mai. So tu fo i pintoro. Lei uma mea uma. Ia ale ali. Amen. Ia le li. Ia, tai tonu le tātou whalongongo i sina upu mai le fionga pa ia le atua le nei fiafi. Ia le a fo i se mata upu. Tātou te tala no ia mai fo i sina savadi. E whai ma whamalo si au ia wala fo i lo tātou wala wauna ma tātou wala ngā lurua i le atua. Ia malana tala le lei e pēna wala winai tātou. O le tātou mata upu le nei fiafi o mwhai on whaulu tala ina. Talia le mea lofa o le whale leinga. Talia le mea lofa o le whale leinga. O le urutala le o le tātou mata upu o le atala noa i le nei fiafi. O le tusi whai tau o le amo mai le tusi a kenese. I lona mata upu e tolu suma tolu. Ia matel whai tau mai whai mua e o atu suma tasi. Ia taluai o na o le tātou taimi. Ia o le a papa velo o le tātou polkalame. Ia ma tātou atu ai mata i whai upu tai tasi whai o le tātou mata upu. Ia ina ia maua pēr le malamalama atili. Ia wala fo ia le sef savali mo i tātou. I lua tusi whai tau filifilia. O le tusi a kenese tolu suma tolu. Mua e o atu suma tasi. Ia toa ai ma le tusi a le lua koronito. I lona mtau pe lima. A lona whai upa suma fitu. Anga i atu i whai upa e lua se fulu matasi.
Ta tonu pe mana ia le tusi le korinito lausunga fumon. Mana ia le ngali tonu foi. Tawan tao se kaunga maka tama tau pu foi le nefsaf. Lo korinito no tau pu lima. Ya lo na foi pu es fuma fitu. Ya nga ia tu le luas fuma tas. Ya le lau. Foi tau ti. Ya fa fonga ia le foi tau ino le fianga pa ia le tanto bri. O le nei a fai o ia keriso setas o le tangata fouia ua mawai mea tuai fauta ua whafouina mea uma o mea uma foi mai le tua ia ua uma ona whaleleia ia o i tātou ia te ia talu Yesu keriso ua tuina mai fo ia te i mātou le ngaluenga o le leinga o le nei saia keriso le tua ua whaleleia ia le lalolangi ia te ia ua le tā ua lātou angasala ia te i lātou wa ia tuina mai fo ia te mātou le upu o le lelenga. O le nei, o sa vali i mātou ke riso, peise i ua ai oi mai le atua ia te utou e i mātou. Mātou te ole atu. O sui i mātou o ke riso, o sui i mātou o ke riso, ia o tau le lei ma le atua. A wā o ia na le iloa le anga sala, na whaia le e ia ma anga sala, o le sui o i tātou, ina ia vea i tātou māmi o tonu o le atua ia te ia. Whamanu ia mai le atua e tusa mai whaitawina o lana whionga pa ia. Tu mau ia te ia lona lava vi inga nei maso malawa e oai, whapapau e whapapau lava. Amene. I le mataupu o le kene se totu matolu o lona whaiupu mua mua e o atu le sufumatasi. Ia o se tala masani o le tala ia Iakopo ma Esau. Taimi na toi ta pena Iakopo e toi fo'i se i. Toi whailoa i masiona uso Esau. Talu mai lava le lua sifuru tausanga na tu ua ia Iakopo la maafutanga ma Esau. Ia ele toi tau au ili ina le tala o nau esi le fia le mena tupu. I le vano no fo'i le uso. Ia o le tato au tu le neia fiafi. Talia le mea lofa o le whale lenga. Tato tele yo atu le tato mata upula usunga fulmon. E tala noa lo il whale lenga i tutono se o tato atunu. Ia e mawhai o na wha upu whawhai ngofi o se whato i senga. That's right. Amen. O se whato i senga. Ia toi whale leise mea u whale tonu. O na avele o tato mafau fau. I le tu fo i maleanga i whanua na tātou atunu o Samoa. O ta ua o le fonga. Pe au o i taimi e tutupu ai ni whaale tonu ma ni whawhitauli. I le vano no whaai o ainga manuu. O na whaile o le fonga. Ia o le fonga ia e avele. O ai le pose tu ua o le nuu o isi tangata ta ua o le nuu sa tupu ai se whaale tonu. Ia pose ainga fo i o i latou sa tupu ai se whaale tonu. Ia o ia le o le alu e ufi lo na au fo ia po lona tangata atoa. Ia tonga. Ia po le ia o le malo. O le telefoi la o nisi fonga. E mo moli ia ni pala malo. E moli ta ia i le fonga le ave. A uma o na fai le fonga. Ia o na mo moli le po ni pusapa o ni me tua lo manu palangi me fa pena e ta pena le ainga le sa fatino ina le fonga. E mo moli nga le ainga o lo ave nga ia le e mo moli nga le ainga o lo ave na ia le fonga. Ila ole autu le mafai o na vatu. O le taua le o le fonga. E ia e ale ngata ave le fonga. Ai ave fo i mase me mo moli ia i le fonga. Amen. Na e te tilo le mato e mai le tatou autu lau sunga Samuelu me foi na tupu Don Rates. Sa tupu le me le Don Rates foi ona se fale tonu. Sa tula mai i tu tonu o Samoa. Ia male va foi mani no foi mani sila. Na tupu ai le fale tonu le. Hallelujah. Ia ai taruai. Ia o le sa fatino e si pale mia foi le o Jacinta Ardern. Ia na le sa fapu lolo na tangata foi i le ia tonga. Ia mawhai ai le o le fonga pe foi na fatino ina. Amen.
Ia, o le satalia o le almena tupu. Na ave fo I me alofa. Ia. Ta pena ina New Zealand me alofa o scholarship. Ia. Yo citizen mo tangata Samoa me mo fa pena. Manisi o no a tangata Pacific. Ia. I latou sa fia I le tulanga le. Lela ua o le pe o le au tule a vatu le talia le me alofa o le fa'alelenga. Ia. Amen. Ele ngata ave le fa'alelenga. Ave le ifonga. Ai ave ia ma se mea mo molita ia le ifonga. Ia. Ona tato matamata le tala le ia e sauma ia kopo o sunga. Femono. Tato matamata iai I le whaiupu mo le vaenga lea o tala noa mai I le tosu tonu whaiupu mua anga ia tu I le whaiupu na e sfuma tasi o lo fili mai iai vaenga o le tato tau. Hallelujah. Whaiupu mua na ro whai mai. Wa te pa e a kopo wa ilo atu whauta foi o e sau. Wa sau whauta foi. Wa sau matangata e to fase lau. Mai ia. Ona vavai atu le e ia o le whanau ia Lea Marasela ma ona fafine e tolua. Te no ele siata le, o le sata male ne. Ia. Ai matamata o ele mele tupu ia Jacob. Mo mua I luma Jacob. Ai muri atu ia le. O le ase mea e tupu o ia Jacob. Ia. E afia Jacob. Amen. Ai le afia tina mat whanau. Ia wawa ia awana pitonga I luma silo matua. Ia longa winga mo fasioti mea. O le ase mea le atu la ia. A o le mafofo Jacob. Pito ia I luma. Whapenga leo langa whatama. That's right. Amen. Ona tato wa aile iai. Whai mai, ona to mua atu lea ia o ona whawhine ma la ua whanau, ma lea ma na whanau e o pito ana iai. Ma Rasela ma Iosefa e o pito muri iai la ua. Ona mua atu lea o ia ia te ila tau. Wa whaafitu ona I foto ele o ia. Wa o ina lata atu I lona uso. Wow. Lau sunga, o le aso malmalama. Ai sa lava wala I ona whaafitu. Whataua Iosefa whaafitu e ifo. Ai sa lava wale mwhai ona lava le. Whakasi whanua whatonu. Amen. E so, sia fia fo e lau sunga I le tulanga. Iwi ele tua, maro lava mo whaso. Amen. Ni o tato wa ai le talere ia kupu maesa. Mana ia se atalo whapena whaali mai ai e Iakopo I rona ifo whaafitu. Awa tato wa ai ai. Tele me whaale tunu na whai Iakopo I lona uso a tato te lofo I la. E le o ngalo I lona uso meia na whai e Iakopo I ate ia. Ai peo na tato wa ai e le tala. O le si mea mana ia, it's a custom. O so ste mea to te whailua e ma se tasi o tau ainga. It's a custom to bow. It's a custom e te ifo e pe a whai e sau se si. Pa e le tato wa aila ia Iakopo ma e sau. Mana ia I le ifonga al nei tama. A wa ele ngata o waifo e whaali e ilona loto maulalo. Ai waifo fo e whaali atu ai o le sau o ia. O le sau o whapalangi comes in peace. Ele o sau ma se tu he comes in peace. Not only lawa sau ma le loto maulalo, a ua sau in peace. O le si mea na ua ai iai I le sau o ile whapau o Iakopo I lona uso. Nusa lau whaale atua iai e Iakopo lona uso. Le onaina o ia o leo lumatu. E ui lava lana o se ia o whaoa. Ai ele whaoa le tofu. Ai ele whaangaloina lava Iakopo o lona uso matua lava. Tātou vava ai ei la I lo naifo whaafitu. Tusa lo naifo lea. Ua whaailoa atu ai lava e ia I lona uso. Le tāu o e sau I ate I lona mawhau. A tātou vava aila ia I mawhai tau I le tusi. Wha me e ta mo e mai e sau ai whaapa u ta malo I ona tuli. O le whaapa u I ona tuli lona whaali atu le lona uso. Lo uso. Whaamangalo mai loa tali. Hifolo ma ta malo. Pena tātou whaanongolongo la sane. O le numela fitua o le ato toa. Perfection. Amen. Pauna se Ele o le numero fitua ia o le numero lele. That's it. Toa. Wa ele tu fatai na ua maua mai lau sunga tulanga na. Mai ona mo e mai leo e sau e whawhitea ia I mai ia te ia. Ua fusi ia te ia, mapunou I lona ua.
ma fea songi mai ia ona la fetangisi ile ese mana ia fo le mana That's it. ma tu i fo isi mawole ma ia isi me o fale tono lu va ma le sius tu o ilu ai ia lo ai le to la ai fale le do so Yes. ma tu o le mele tu o ia ko por ese Yeah. ai o vai o le mele tu na mo e mai e sau e fafta ia That's it. na mo e mai e sau fusi ia ko Amen. ele se me fengo fie la sunga fu mauna me fu fa fonga le nganga ma le loto fa mangalo That's right. a tilo fo ile lo se fu tau sanga ele se tama i me le taimi na fa na vala ia usoni ele se tama i taimi na vala a ye le upu fa sa moa upu fo se moa ngana le tu a we ki nga ua le la ula Wow. a we ki ma venga nga ua le la ula mata a ko mu ole le taimi sa vala ina ua ole malosi le ngaluenga le nganga pa ia sa to nga lue yo la ngoloto le u fe no ia u pe ia le sementu That's right. u pe ia le sementu ia ole fe po lima ona te pa ele e sa u lo atu fa fine mal fa nau ona fa pe mai le o ia oi e la to o ia te oi ona tali atu le o ia o au fa nau o fo ina mai le atu i lona alofa i lau o ona Wow. fe po ona fa la talata mai le o ona o na fafine o ila ua ma la fanau ona ifo leo ila to Amen. o fala talata mai fo ilea maana fanau wa ifo fo ila to muri ane ona fala talata mai leo Yosefa Marasela wa ifo fo ila ua ona fa pe mai lea o ia e fa pe fele na vao manu wa fetaya ona talia tulea o ia o au manu ia ya lo faina ya u elo wali Amen. lau sunga fui mono le sa tala ile amatanga po le talonginga fo tapor kalame e tatawa ona yeini me mo ta yeili fonga That's right. mal fa mau longa por fato singa le mo le la wal watu ia le ofisili ngia e sau awa me ia Yakopo awa tapena ina Yakopo ni mealof e mo molia e sau e fa tino ai le moni olona nganga fa mangalo ile mea ilana fa manga longa a me se fa manga longa o ia Yes. e sa la fe mai ona fa pe mai le o e sa lo usoi le fe pe valu ona talia tule o ia o au manuia ia lo faina ya o lo wali ona fa pe mai le o e sa lo usoi e tele o ne mea tu pe ia o mea ya te oi That's right. ona talia tule o Yakopo au lava a fai e te lofa mai e te ya e talia mai lava la o mea lofa a wa ole nei wa ovilo atu yo fong i wa ovilo atu o fofonga e peise i wa ovilo atu fofonga o le atua ma ua e fina ngalo malie mai i te Wow. lea ua tau mawhai Yakopo e momoli le mea lofa e mori tai ai lo na nganga wha mawalalo e whato ese ai lo na uso e sau Amen. ai avatu ai te e sau wata mau ainga fo i soi fuanga o e sau ia fa mai e sau le ai Yakopo e ngata u whamanuia le tua ia te whamanuia fo i le tua ia te ua tele fo i lo ta mau ainga Amen. ai mana ia i o le tala whamole mole e sau ka lia mai le mea lofa Yeah. ka lia mai le o mea lofa pe on fai atu le utu o le tatou savali le nefiafi ta lia le mea lofa o le whanle o la sau koe whapopo o le suba Malo vi mai whai pui o tau iai mana e fa so le dia ni tu la mana e le va ai ile ia kopo ile no va ai lo no so ia e sa pa u so lo no va ai lava o le wa sa lo no se tau mai ia te ia o tanga ata tu va ai tu so o le wa sa o ia kopo tanga te fa tu a lava lo na lava mana tu o le wa sa tanga te e fa o mai lo te ia ai ese lava fo fuanga le tu pena e sa no fia los futau sanga le toi va ai so o los futau sanga fo nanga nga yo ye ile tu ile moto e sa ata va ai la ai ile fitou le wali fo menga fita nisi ata mai ku so o le fa alina o le loto fa mangalo o le tangata ni e sa mana ia wa umia pena e sa no umia se temi ele toi felo ai molo so
ai me se lava la se uso la lena na no pisa te pisa foi la le a e o se temi lu te toi feilo ai ngalo mana me ma o na i lo ile loto fa manga lo o fa manga pe ona tava ai ia o le fa le lenga mo e mana me le loto fa a ele fa manga le toi a fi que passe quoi ka que le fie ia e ko ia fe ka ona ele se loto fa manga lo a pe ona tava ai e mana i ele o vava ai fa mai i fa puna se fu pe e ta o mai i fa puna o lo ta o mai a wa o le ne o wi lo atu fo fonga o fo fonga e pese i o wi lo fo fonga amen a tato vava ai tu salova ai tu ai Jakopo i fo fonga a e sautu so o le peia lo va ai Yesu o fofonga o le lot o le tangata wa yate i le loto fa manga o le fofonga o le tangata wa i loa o le wasau e to yopo mai lo no so sali loa o le tangata o level le to va ai o level le to va ai a le wasau e to fa perna to ko fa reconnect to fa le leise mea sa le Yaso, a pelo tava vai e fa mai na o ia vai lo no so a pe o ia vai fo a tato va vai la i tala anga i lo tato o le tua e fa manga o le tua o le tato o ne o le tua e fa manga to fa ngalo le tato i lo to te lo tanga fa mai fengo fir fa manga fa fa ngalo a o se mai fengo fir fa ngalo a fengo tan e fa manga lo a pe ona tato va ai e no va ai e sa lo no so fa mai ngalo me na tupu a wana fa mat ol fa manga lo pe no tato va ai ina wo va ai Jakopo lo no so e moni la van me lo tupu a pe no tato va ai vengeance fa pe o le vengeance me lo tupu ai le lo o le forgiveness e tele lava te mi tato te va ai i pe se lava vai te mi fa pe nei mi se lava tele vai te mi nei o tele na misa tangata o misi lava to tonu ainga ya e fai fono tonu ainga dia uma tu fai misanga le ya ai pe ona tato va ai taua le fa le a wa fa le e tu moi me le e ma tu poi mana tu na tu le ma fo fo le e le ngata fo le a to ai e ma to fa manue le to tonu le ai amen ma to fo le wala le resurrection o yo Jakopo o fa longo Jakopo fa longo Rebecca o makwai ka ya Esau that's it wa loma fo ye Esau le kai ninga ke va tu fa fonga na ti fa o le o ti no so Jakopo ona me o tu fa mai litala Jakopo na rota o iluma o le simata o iluma ne fa mai litala Esau o ko kiki o tai mil fa no o le i le tata male o Jakopo Isaac yo ngai vai le ye mela o fa ye ya that's it o le la Esau la manatu wa Esau i le tangata le ala o la te fa fes o tangata sa fu e fasioti ya te amen ai ina wo modi atu me alofa ma mai ai o le tala le na fa mai le tala Jakopo fa mo le talia mai le me alofa that's it talia mai le me alofa o le me alofa o le fa le lenga o le ba ta o le so e uia tele o loa awane ya vea lo tata mau ainga ma me mo tu sia i lo tato tanga o ta o le toto etas o le ivi etas langa o le taimi le dei vai ta o le soifuanga wa a vea le tamau ainga ma me wa ngalo ai le so tanga vai le mana yo va ya Jakopo pe na e ta o le sunga fulmon fa mai le tala Jakopo a over ai yo folinga pe ya o ai yo fonga pe o ai fonga le yes langa lai loa Jakopo le tua fa manga a fo linga ia le tua fa manga le wo va ia Jakopo ia lena ngani tua Jakopo mai lo fa upuna sumatas fe pusfulu ona talia tu leo Jakopo a lava a fai telo fa mai telo ya e talia mai lava la me alofa a wa ole nei
ua owilo atu o fofonga e pese I ua owilo atu fofonga o le atua ma ua e fina ngalo ma lie mai ia te. Ia e talia lava lo ua lofa ua avatu nei ia te oe a ua lofa ina ue le atua a wa foi ua ia te mea uma ua ia una ia tu ia te ia ona talia le ia ona whapea mai leo e sau se sau ni la tātou malanga I nā tātou o ia o te mua foi ia te oe. Amen. O le ngani ia kopo wha mole e sau talia mai le mea lofa. O le mea lofa lea o le ngana lea o tupu I le taimi o le whamangalo. Wa talia wha mai wa una ia tu mea uma ia te ia. Ona talia lea e sau o mea lofa o tapina ina ia kopo. O le ase o ngama se tala o mai ia te tātou talia mea lofa o le whalenga. That's right. A tātou wawai ai tāua fo ia o le toi maanatu. Langa o mea nei o nā tura whatangata. O le ita, ma le loto le whamangalo. Ma le mawhai o le whamangalo. Amen. Ai po le lava le ti ngā tutui o mea na tupu o le soifuanga. Ai a whai tātou te langona o lo tātou wā aianga I le atua. Ia so uma. O na tātou I loa lea. O le atua lea tātou te ona iai. Yes. O le atua whamangalo. O na tātou toi te palea. O whea au mai I loto whamangalo le atua. Yes, sir. A whai o le atua whamangalo, o whena mafua mai e. A e sea o whamangalo ai tātou I le atua. E eisi tātou me ose. Ia ele o toi pose lilo mai te tonu e tena. O I nā lea na manu ai le whina ngalo le atua. Ina ua se le tangata. Sana o le naunau ta inga o le atua e fia mafuta I se tangata. Lea na ia whetalai atua ilo na inga atua. O mai se o tātou whaia le tangata I lo tātou whatusa. Amen. Hallelujah. O le whatu so le atua. O lo iai tonu le winga o le lofa o le atua. That's it. Ona fōringa lofa. Ona fōringa whamangalo. Yes. Ona fōringa le tau I masui. O mai se o tātou whaia le tangata I lo tātou whatusa. Lea lana whau ai atamu. Tu iai polo inga o le alme o tu. Wa le savali atamu e tu sama. Ai inga ma mea pe on tu atu iai. Se lo I le mafutanga. Le mafutanga na whai mai o le tuwaso na maasani o na sawa I le atua. A o whiu e wala au atamu. Yeah. Atamu o wheo e. O inale na mafua mai ei o na sepu le mafutanga tangata ma le sila whanga le atua. I le whasalanga lau atamu. Lea wa ave ese mai le whatoanga. Yeah. O iei umaha iei ngau mea umai pe o tātou malamalama iei. Na ome I se taimi na nofo ai le atua ma le ti ngā rona whianga. Langa e mata iei le taimi I le tele o lo au mai nisi o tustusinga. Whai mai nā o tālo sanga Yesu. A tono winga lilo ia tātou tele o ilo atu. Me o tutupu le langa. Amen. Ta maa whai se tino moa. Yeah. Ai sea, wala na whai le tala le whitalainga le a Yesu. Nai tā ua mai le tuse e peru. Ai ono si le sila atu Yesu ilon ta maa ele o. Ele o fia I taulanga mua, taulanga manu ma. Me uma. Whai mai le whai se tino moa o se I o walwea. Se I o walwea whai lo whitangana. Yeah. Hallelujah. O ina la le na ofo ma yailes. O le finangalo le atua na fio ma Yesu lala. That's it. Hallelujah. Alo suga fumon. Iele tu. Malo. Mana ie ie. Lo saunoa le tula. Mani e lau vai le tamo e le tamo e ia e sau. Yeah. Ilo no so. Te mana tua ia tamo e tama ilo nata li. Le wi ia. Le ngato ola na le vai tua ia tamo e lo. A tatu vai fo ila ia o tamo e tama na lo tua e maopo mai lo Natali o Natali ina lilo e fa mai o ivi ia de li o lo Natali ina lilo de mo da va vai foi la ia o le loto fa ma lo fo ia tu so Natali na fa na alu wa ta fa a pe on ta va ai an fa tali mai ta ma mo ina va ai tu ta ma me ta mo a ta va vai foi la ia e sa uma ia ko na va ai tu lo
ia e sau I don't know so. Tamo e lo. Amen. Pe ole o tato o mai ile ole o umar fale lenga watalia e sau. That's right. Le mea lofa na vatu e Yakopo. E ala imanu. Ole mali tamau a inga o Yakopo na ave mo e sau. Pe mai talia mai le mea lofa le fale lenga uso. E uia e telea o loa telea o mea. Fa mo le moli. Talia mai o la mea lofa le mo e. Ona o lo talia ina wa. Amen. Hallelujah. Le o talia e sau. O le alifina ngalo le tua na wina mai e Yesu lalau. O le nau ta inga o le tua. Ina ia talia e le tangata. Lana mea lofa o le tongi o laina o le lalau. That's right. Hallelujah. O le nau ta inga le malifina ngalo le tua. Na nau e le tua. Se I toi whaafoi mai le tangata o le tangata na ia whaia I ona ao. Yeah. Toi whaafoi mai le tangata ia tea. Amen. Ai vai oe le mena tupu. O malelei le kusi e kegesi. I rei whaapeanga koe Yesu si vaenga le kusi po le kusi pa ia fo. Na koe fo I e a kamu e le koe whato ese I le tu. That's right. I rei whaapea lavanga a me wa waku whasalanga nga koe avele o se whako senga a kamu. Le aise me whapena ni tupu. Ai oe na amatale whamangalonga. Na toi amata ele tu. Yeah. Na toi sau ale tua e toi supe mai li tangata wangsa. Yes. Mai mai tala Paulo whape ona oti uma ia ata. E whapea ona toi whaola ina uma ia Yesu Kristo. That's right. Hallelujah. Lea wa au mai le ngaluenga o le lenga e pion tato whalongolongo e le tusi lea o le luoko nito e pion tato whalongolongo. Amen. O le taimi a tato te talia ai Yesu Kristo e ve mali in whaola. O le taimi le nai mori mauma i le tusi lea ko nito. I le mauma sani. Wa ave ai tato mo tangata fau. That's right. Wa le se akamu e le ko ia kako le koko ata. A fai tato te talia Yesu Kristo o le mea lofa na ofo ina mai e le tua mo I tato. O ina e whanau fau ina I le tangata. Amen. O na vea I leo I ta ua o tangata fau. A fai o ia Kristo setas. O le tangata fau ia o ma vai mea tuai. Ma vai le atamu tuai. Ma vai le o langa angasala. Hallelujah. E whauta o toi whafau ina mea uma. Ni ele tua. La sunga fui e isau whapoponga. Amen. Mana I lau a main o le tangata fo. Amen. A wa a tato wa ai I le tangata fo. Pusa pe o se ata fo dale o se telefonia se si wole update na. Le mga mian update o telefonia ya so ne 20,000 nei ke mi update today ki koe reset lo ke fongi ina ia fa pe koe update o ke mi ala update it becomes brand new. A tato va ai la fa pe na fo tato va ai fa mai o se ia ke wiso o le tangata fo wa ma vai me tu ai fa fo ina me mana ia a tato va ai o la ve o matangata fo o la velo o matali o ma o la ve o matali o ma lo kusa o I e lo ai o tangata o ye city senior ma lo le tu amen pe ona tato va ai alu a tato o I Samoa ai tupus fa le tonu I Samoa e ke kulia ia le commissioner o New Zealand awa ke lo ngai ke ola e uia la e fiu tangata Samoa fai me e mai ia ele ma fai they can't touch you because lau e iai I to tonu o fa putonga ele mea lo citizen ye o fa penga foi tato o la veo o matangata malo o to so o citizen I tato ile malo le to ele fai langa nga e anu malo ka fai e tele citizen e mana mea le veo tato matangata fo ina ia tato o ile malo and that's identifying we are citizens of the kingdom of God. Ele tu ai tanga ile tu simasani fo yo ane tolu sumale. That's right. Awa o fa pelava na lo fa mai le tu la. Wa ia au mai ai lo na tali I totas. Ina ia le fano se tasi fa tua ia te ia. Mana ia o fa sivaenga na. Yeah. Ia le fano se tasi fa tua ia te ia.
O le tāua o le ola whatuatua, o le whatuatua le tala no i ele melea. O le talia ina ho Yesu ke That's se right. le mali whao. Hallelujah. Na ia le whano se tasi e whatuatua ia te ia. A ia maua i lato uma le ola e whaavau. Amen. Ma le wha moile na, o le ola e whaavau. Langa o le nau ta inga o Yesu, o le atua. Se toi wha ngalo le tangata. That's it. O ia whai mo ia le whale le o umor whai ma Yesu. Anga wha pē le se mea, o walwea. E sahuni se mea no fo ai uto. That's right. La wa umor ta pena le ola e whaavau. I whina ngalo la o le atua. A whai o le ahola nga sala i pēr tangata. O ai o le a whai mo ia le ola e whaavau. Amen. La wa umor ta pena. Amen. O le nau ta inga la o le atua me se fo sa vali le nefiafi. Talia o le mea lofa o le whale le inga. Amen. O le autu le nā o le sa vali le nefiafi. That's right. Whapeia ona talia e sau o le mea lofa na ta pena Iakopo. Whapena le whatalitali mai o le atua. Pe tate talia lana mea lofa na umai ala ia Yesu Kiriso. That's right. Amen. Hallelujah. Ai tanga ifo i le ifo le ana tata le noa ifo i lama tanga. Whai mai na whaafitu ona ifo. Langa e tala nono i le ifo. Mo whamawa lalo no roto. Yeah. Wa e whaaloalo e tusa malwalawi. Wa e whaaloalo wa avela u whaaloalo i le mele wa e le te e ifo. Wa whamawa lalo no roto. Whai mai wa ifo e sau. O ia Iakopo ia e sau. Whai mai le tala Ioane. Toi a misi. Le whai mai ele mātai o ma reko ma maruka. Ai nai mo mau mai ele Ioane. Le tusa Ioane sumaliva. Alona whai upe tōsfuru. Ua talia le vineta Yesu. Ona wheta lai ane lea o ia. Ua taunu. Ua whaangau ngau lo nao. Wow. Mana tua mai le mele na uwhai atu ai. O lea na ifo Iakopo i o. O lea to lea. O whaamaua lalo. Yes. O Iakopo i lo na uso e sa. Au nal mele o tupu le tatu o li whaola. Ua whaasifo lo nao i lunga o sa tolo. Amen. Aisea. O no ta inga o Iakopo na inga ifo ia e sau. Ina ia talia o ia. Ai whai mai ua whaangau ngau lo nao. Mai whai mai ai he said, ua tau nuu, ua whaangau ngau lo nao, ona tu ina atu lea o lo na nganga. He said, it is finished. And he bowed his head and gave up his spirit. Amen. Bow. Ifo. Ua whaangau ngau lo nao. Aisa. Ina ia e talia lo na fio mai a vea o ia o mea lofa. Amen. O le mea lofa ma le tongi ola na tu ina mai le tua. Ina ia o ta ua talia lo na fio mai. O ia o le tongi ola. O ia o le mea lofa. O le ala le tala o tato tusi le kolinito. O le o tu ina mai, fai mai le tala, fai mai le fai upulea. O le nei o sa vali I mātou o Keriso. That's right. Peisa I wa ai oi mai le tua ia te oto. I mātou te ole atu. O sui I mātou o Keriso. Ia outou le lei male atua. That's right. Afui, la sau whapoponga I. Manei, Lela. yes. Amen. Vi ele awa atato va ai. Tu sa le fatu leo le atua o le fa le ling. Atato va ai la na fai le atua o le fa le linga I tato. Atato va ai la tu sile o e fai tau ina mai. Tu sa le ngaluenga le mana o le atua. Tato te fai. Ia fai al mel nei o le faa le linga. El pe una fai le atua ia ti tato. O le ai oi mai foi la polo. Po le faa malo si polo ia te I tato. Ia tato fai foi le ngaluenga. O le faa le linga. Ele ngata I o tato ele ngati upu tato te tau talai. O tato ngai o inga. Our actions faali le through your actions. Not only through your words, but through our actions. Amen. Ele tu. O le ngaluenga la le tato. That's it. Langa le au ngā foi. O le tato malmalo a pele fionga pa ia le tu. Ai le mwhai o tato fa ia le ngaluenga le. Amen. O le wha mangalo atu o lo oita mai ia te tato. Le mele tele toi vai ai lo. Lo wa lo toi fale. That's right. O lo fo I lo toi fale lo o langa ma le mava feanga ia ma le tua. O va le va wa umo wa inga. Va wa umala o ekalesia. Amen. Ale wa ufe mai o mona o talia Yesu. Ai me tato tele toi va vai ai. Po o moni le ngaluenga o le tato talia ina.
o le fa'aleleinga na tapena Iesu mo tatou. Ia neri. A fai le o mawhai on tatou whaamangalo atu. Nono winga le o mawhai on tatou whatinoina na ngaluenga o le lelei. Amen. Le foi lai o le atu ai mātou, ia te auto. Na ngai whai mai ai, o sa vali i mātou. Yes. Tala le a Paulo. Ina ia auto le lei ma le atua. Le ngata e whaamangalo le tangata i lalo nei, nanga e se foi maanga i o vaenga le. That's right. Langa ele mwhenga e alu mo le atua. Ala ye ngai kanga kaoro ele fia fia. Nanga whai mai a. Ele mwhenga whai mai te alo whai le atua. That's right. Amen. Ai te lusu. Vi ia le atua. Ia o se toi au ngani le tatou por kalame le That's fia right. fia. Te lia le mea lofa o le whalenga. Amen. O le whina ngalo i o le atua. Na awina mai ai Iesu Keriso. E toi au mai le tangata. I lona mamalu. Hallelujah. Se toi au mai le tangata. Na ia whaia iona au. Whai mo ia le ola e whaavau o umana tāpena. Amen. A whai e le ma whai on tātou whaatino le ngaluenga lea. O le whale le atu. Whaamangalo atu. Fe whaamangalo ai. Yes. Nona winga ele whai la on tātou o sao lumo le atu. Amen. A o e whafonga mai le nea fiafi a whai o nai te sila fia. O se whawhisili lava i al porkalame. Po ua e talia le mea lofa o le whale le. Hallelujah. O le au ngani le savali mo i tā ua le nea fiafi. Ia o tātalia Iesu Keriso e avea ma mea ma. To le mea lofa le atua na au mai mo i tā ua. Amen. Whai mai e leo toi talia i le atua ni taulanga mu ma ni taulanga o manufasia. Ai o le toto Iesu Keriso. O i le na toi fafoa ai le wala o i tā ua e ala i lona satou. Ia neri. Hallelujah vi ia le atua. Wa o ia na le iloa le angasala. Na whaia le ia ma angasala. Amen. O le sui o i tātou ina ia vea i tātou. Maami o tonu o le atua ia te. A whai wai whafonga mai lea fiafi. No no te inga o le savali. Ia maua ni a nganga mo le malo le atua. Ia neri. O le nganga o lo saili ai o le nganga na te le talia le mea lofa o le whale lenga. Amen. Le ala ia Iesu Keriso. A whai o na te whafonga mai lea fiafi. E tele italia ina Iesu Keriso. E tele i whaia sau tau tinonga mai whape atua Iesu Keriso. O au le nei mo oe. Yes. E ofo ina atu lo wola mo oe. Wa o whaalongo i lau upu le nei a fiafi. Lo e tala noa mai atia. Whaafitai lo whaamangalo ina o au li tangata. Amen. Hallelujah. A whaila o nai te whaafonga mai le nei a fiafi. O te talo le nae. Whausia ai. Ma whaamauti noa ai. Ua e talia le mea lofa o le whauta. Po ua e talia fo i le mea lofa o le whale lenga. Pe ona tāpena ina i le tua mo tato. Ia le ama fia whai talo o le whautanga. Amen. Tu ina atu ai o ai lava se tasi. E fia o forua e talia Iesu Keriso. Yes. Ia e whatai tai mai le talo lea. O le tātou te talo whatasi lea. Tātou te talia Iesu Keriso e vea ma le ima whaola. Hallelujah. Iesu Keriso e le li o le ola. Iesu Keriso e le li o le ola. Wa o iloa o oe o le alo o le atua. O au iloa o oe o le alo le atua. Na e maliu mo au le tangata angasala. Na e maliu mo au le tangata angasala. Whaafetai i lo walofa. Whaftai lo lofa. Wa e whaamangaluina ia uangasala. Ue whaamangalo nai o angasala. Ala o te talo i le nei tula. Te talo le nei tula. E te tala atu lo nei loto mo oe Iesu. E te tala atu lo nei loto mo o Iesu. E te fio mai ai. E te fio mai ai. Ma e a fio tu mawai. Ma fio tu mawai. Ma vea i oe mo ua lii mo ufaola. Ma vea oe mo wa li i mo whaola. Ta te no nofo fatas. Tate no nofu fatas. Se ia o le taimi e te wala au mai ai ia tea. Se i o le teimi e te wala au mai ai ia te au. Whaafetai tele tamai lau whaarta. Whaftai te le te mai lo whaola tanga. Ono i lo suafa Iesu Keriso. Le swafu Iesu Keriso. Amen. Amen. Ia, lau sunga. Whimono. Ia, a tonu lava o se tasi. O le tātou ia ngā luenga na le tala. Yeah, amen. Tonu lava o se tasi na whaifo le nei te talo i lona loto le nei fiafi. O ani vaenga i ono whaamalusia ai le so tanga lea ma le atua. Tuna tu lau sunga e te.
fongaina le tulanga. Amen. Ole memo mua. So ese ekalesia. So ese ekalesia o lata latani o lo whapeana. Tala inai le tala le ia Yesu Kiriso. E te mafuta iai awa peona tātou iloa o whameta le tuspa ia awa le tuua le mafuta whaatasia awa o ie e whau wai le tangata. Le ngata fo ilea a mata na whaitau lau tuspa ia o ie a mata na tala noma iei le tua ia te oi o lesi o le tatalo. Amen. A mata na tala noa i le tua avestem pa noa ia e te nofo ia oi ma mawhau i le tua ma whaisau tala ia te ia peo na tātou ilo o lo ofi whaafonga mai lavu ia te oi ala na le tali mai i tātou no tātou le watu ia te e ale te tala malona fa ana pong amen avele ana pongi o se fa malosi i ya te tatou o tau ana pongi avele mafsosoani e fawi nei o tatou o la vale na amen a pe tatou i loa le wa ave o ma siti senyo le malo le tua o le taliaina o Yesu Kiriso o le taliaina le o le taliaina le o le ave o ma siti senyo o le malo le ia fa manuel Ona ingalo ya te o ye family ya. Yeah, that's right. Anga o te talo ile fa pe bona se te talo. Amen. O tau tino tule ile tua. O me ilato umo na talia o ia mfato tua ile swafu. Yes. Na ya ofo ina tu ya yo le manu ia e avea ilato ma fa na o le tua. Yes. Hallelujah. Ya tato ta kule le ne fia. Amen. Ya tato nonga ya sa ma waso over no ai te fa fonga mai ai ya fai fo ia ile i na te nau ina ia fa so tu pel tato pokala ia o mile share ina ia o tu oi se tasi te le loa o lau se ino pokala me te le lo pole se na le la fa o ina i stanga to le fa longo ai fa te le lava le fa funga mal tato pokala me talo fo ina ia pe manu ia o le tu o ani fo fuanga o toi fo le neva yesu ia fa lau ele tu pe o le mas fo pe o sami lunga o le tele me uma fe o ia la fa na malutia tatu uma ile lo famla na leo le tu e tina tu se uso ya fi mono ina te tapera se talo ia fai wele tatu proclame te fiaf ma tu fa ftai o no lo fa so mai ati ma tu le dia fiaf fa ftai no lo mai ati ma tu o le vi inga fa fo tu le ya o te mata lo te o fa manuia o ya ti ma tu le nei vai as me ma tu te fe ia lo pui nga mo lo fa manuia o ya ti ma tu u lava ni me o le vi inga fa fo ia te oe. And all God's people say, Amen. Ia famani tele le tua I fo fanga nei vai aso mes fo nei po malolonga. Ia ona so for Yesu, ia se fo. Amen.